Allah! Allah! Siwazuri. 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 Bwana mwana. Wumvise? Amasaza mwishyirahamwe arageze. Ego. Nje mwishyirahamwe. Nawe uturira uzi bateka. Ego. Mukanya ndaje. Yo, ndabikora mama naraje. Ino wizubaza rero. Sivyo. Naraje ntuzi mama ko nkerebutse. Uyu munsi turahura. Wana nta kimwe usanga byose nabitunganije. So, mwana. Wegenda. Eh. Ego kweli. Kuva aho mama yancungiye. Aguma ncunga, aguma ncunga. Aguma ncunga. Iyo nzanye agahungu ngaha. Ngo ndisutwa. Ngo urumva ngo ngomba kumukwegera. Ubu hoho none ntagiye mw'ishirahamwe. Ho, nagende riho. Nagende ni Kazima yambwiye ko agiye mw'ishirahamwe. Ubu hoho ndazi. Ntaza vuba. Ndazi bashi. Ari iminota mike ni isaha yose. Ndafise rero urusheri nkunda ahubwo reka ndarutelefone ruze. Wewe. Basha nge ndamutelefone rero ahubwo akoreshe umwanya anyaruke kugira ngo dukoreshe umwanya mama ntaze kumusangira. Yo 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 yo. Basha nimero yiwe ni yanditseko sampurusa ni iyi nyene kwatitaba eh. Allô? Mumeze neza? Naye ndabakumbuye cyane. Namwe mwarimo nkumbuye. God have mercy upon Yo, aho ni byiza sha. us. Eh, ushaka bizu? Mwah. Hama nashaka rero ukoreshe umwanya unyaruke kuko mama ambwiye ko agiye mw'ishyirahamwe urazi ko ahora ncunga nyaruka ukoreshe umwanya kugira ngo dukoreshe umwanya. Turaryambaye. Ufate umumotare unyaruke. Sawa, ego. Ah, okay. Reka na jewe burya nari muri siporo. Wewe. Umviriza rero ndakwereka. Wewe ca wiyaranja wambare tenue. Bigaragara yuko tugomba tuje muri siporo. Turaryambaye. Sawa sawa. Ndaje. Umviriza rero umviriza. Ni ukuri. Ah, wana ngo sa kilometre nje kuri 1000 kilomètres carrés. Mire raba. Ndumva nirutse. Ego. Hanze mbwira mama wari he? Yagiye mw'ishyirahamwe ahubwo nyaruka ariko nyaruka. Turabe. Oya tuberewe. Allah! Waze. Manzi uze twicare gato turuhuke. Ah, ahubwo rero kugira ngo ntaze kudusohoka hagenda yoshobora kuza. Aba ahantu hatuje. Urabona? Reka ikintu cyatwica. Okay, rero agatebe. Ibyo baduhaye umwanya. Mwah! Yo! Agatebe. Yo! Okay. Aha ni sawa. Aha nyine kuko niho hatuje. Aha. Hatekanye ntibadusangaho benshi. Okay. Sha, n'ahantu hanyu. Yo, nahaheruka izi nzu zose atazihari. Urabona? Eh? Nari hariya ku kibuga ino cyo mu Karaba. Ndahabona. Numvise unterefonye. Eh? Numvise ibintu binshitura ebana. Eh? Wamengo ni marayika nyirukiyemo. Erega, Ndavuga ati nyene, eh. jewe vraiment ku kuntu je ndi umuntu abangutse. Burya burya kutagira imburujwe. Nasanze ari ikindi kintu. Oya, ni Niko byiza kuvuga cyane. ndahafashe. Vuva amasebura nca hejuru mu bigori simba mu bigo twemera ko ndi igisimba. Ati, igisimba rero nico gisimba amasebo. Nukuri apana inkuru turekane n'ibyo. Namba hari umuntu ntinya ndatinya mere wawe. Mama yagiye mw'ishirahamwe uno musi, ahubwo wewe ahubwo umenga wari wakigemye. Kuki uza wambaye ikintu cyose? Jewe mba niyumvira ati ko ninza anterefona ndi mu ntuze ya ndi mw'ibarabara. Reko ncengira ko direct ewana navuze ati aha ngoma niruke mfuma manyuka. None rajeyo mbonye hatuje fresh. Akwe naho nohondora. Ni ukuri chéri, nari ndagukumbuye we. Kandi we hari hazi iminsi myinshi. Myinshi cyane. Ah, Ni ukuri je manza nari ndagukumbuye. Uzonyica. Reka nanje ukuntu numva ndakwikundira. Kandi narigeze kurota. Hari ikintu kimwe nigeze kurota sha. Navyutse nashakuye. Reka kugira kumaze kundota. Ahubwo si ukurota, ahubwo narose bagutwaye wakoze mariage, ngo nabonye message muri telefone ngo pa ngo hewe ngo wahoze ari chéri wanje ngo witegure invitation ngo 13 octobre ngo 2025 ngo ni mariage. Naravyutse yo natwe no kwisoba ko kubera ndavuga ati, "Mana we." Ntabikora chéri, nawe uzi ko ndagukunda. Je nanje nyene hari ukuntu naciye mvuga ati nukuri kwimana izi ni indoto ziva ku muganzi satani. Birya byari biroto. Ahubwo kubita ngaho bikureyo. Turaryambaye. Allah. God have mercy. Bigisha abantu. Ya. Bayayabe. Tukoseze no kuri kwimana. Turaryambaye. Je nicaye uko je nduha n'ingoga. Uruha n'ingoga gute? Ahubwo twicare uko ahubwo tuje muri ya siporo. Je ngomba kuja muri siporo. Byo bigufashe ngo ni Mumbali na Umwanya uranjanye nari ndagwitanye tuje muri siporo je ndagiye. Reka chéri. Oya je ibintu vyo ndabikunda. Mwana we songa libala oye songo mbona wewe. Aya mwajeje. Mwaye subiramo. Ngomba tuje muri siporo. Siyo nkuvuga ngo mu bisomo kandi avyumve. Siyo nkumubwira muga mu bisomo ndavyumve. Twebwe. Eh. Wa mukobwa we nawe. Ujejwe iki? Eh? None mama. Vuga ngo sindavyumve ntabyo numva. Hebashe ngo none mama. Uwo nawe ninde? Jewe. Mbege kaganya wangu jewe. Aho vuga iki wamuhimbiriye? Ziba. Vuga wewe. Uwo mama. Uwo mama. Oh nyoko, vuga neza. Uwo mama no yaraje tugende muri siporo. Uragapfura sipo wamuhimbe ku mutwe. Ibagana ko wacitse byahiye. Mbega ngo ukitwa ngo ngujako. Jesus. Je nitwa Rukumbana. Uvuze uba hehe? Jewe. Eh. Jewe mba hariya kwa Mutama hariya ruguru. Ntabwo manda kwegera. We nawe mukobwa we. Ntabwo wabyege nawe. Hengere kajugumira kutanyishura. Ndavyibuka. Urumva sinotunga ahubwo ati kiraza abahungu ngaha mu rugo uraciga amashaka kurana yamara imimbiri yose mukwega mu ngo ngaha cyangwa uri intumva wewe nawe agahungu we vuga neza. Turaryambaye. Vuga neza ngaho kubarondera ikimono rugo. Twari tujya muri siporo. Siporo ikorera ngahaye bano rugo siporo ikorera ngahaye. Oya. Ihera kano gahungu vuga no kutanyishura kubera ikintu nyishura kutanyishura none. Muri siporo. Uvuze mwa muri siporo na wewe. Ego mama, ubu reka je ndakunda kwinonora. Watuibonesha ngenda aje indira gato. Nakubwiye nakubwiye neza ndabona mu rugo gahaye. Asi wamubwira we, asi wamubwira.